Hey, j'ai assez de feuilles dans les mains, je suis tout mêlé. Allez, on est rendu dans le 13 500 livres stock. Notre premier compétiteur, Philippe-Antoine Leblanc, avec un international. C'est parti pour Philippe-Antoine Leblanc! Je suis pas sûr, mais je pense qu'il y a des genoux qui claquent ensemble. Hey Camille! Tout le monde te regarde là, fait que t'as besoin de faire ça! On a de la bourre! C'est parti pour Camille Chacun! On encourage Camille, les amis! Hey, tu fais ça comme une pro! Hey, c'est-tu facile, un petit tracteur de même? T'as arrêté pourquoi, Camille? Il a fait le drapeau! On a le bien vert! On a le drapeau! C'est parti, mon Simon! Ouais, monsieur! Simon Marmalade! Dansez-vous les burgers! Ça s'accroche, ça s'accroche. Hey, ça arrête assez vite, ça arrête assez vite. Hey, vous autres voulez les balles? Ben moi je veux vous entendre. Fait que vous voulez quoi? On veut les balles! Hey, c'est parti, mon Emilien Landry! Hey, il reste encore une gang! Hey, ça va bien, mon Emilien, ça va bien! Parce que je vous l'ai dit, quand il y en a plus, ben il y en a encore! On en a emmené quelques balles en réserve. Mais je vous l'ai dit, c'est pas pour jouer au tennis! C'est parti pour Sébastien-Réville! Notre prochain compétiteur, Monsieur Philippe Magnan, avec un mardi 11,55. C'est parti! Calme-toi, Philippe. De l'autre côté, c'est parti pour Philippe Magnan! Il m'en reste encore deux, gang! Vous soif encore un peu de ce qu'on désire? On veut vous entendre, gang! Hey, il m'en reste encore une! C'est parti pour Nicolas Saint-Gelais! Hey, we're not going to get pop any balls. They're too high up. You can't throw this far. Notre prochain compétiteur, c'est Fred Dessel, avec une descente nationale 9,86. Avec une
Merci aux réparateurs, aux This is the guy I tireurs. broke. This is the guy I broke. Fait que notre prochain compétiteur, c'est M. Headright de Highgate au Vermont avec un 10,66. C'est parti, mon frère! Yeah, he told you before COVID. Yeah. On a la lumière verte. On a le drapeau. On est prêt pour ce que Bassett. C'est parti pour ce que Bassett. Là, il m'a dit que là, il s'en va se préparer pour la prochaine course. Mais après ça, probablement, qu'il va en faire un. Mais il n'avait pas bien convaincu, mais je vais essayer d'être convaincant. Fait que notre prochain compétiteur, c'est Jonathan Dubreuil avec un GMC, un Sierra 2500. C'est parti, mon Jonathan Dubreuil!
Ah, il va se reposer, pour le gars, s'il va manger une tape sur le nez encore ce soir. Ton frère de l'effort. On est prêt pour ma passion. C'est parti! C'est parti, mon ma passion! J'ai dit qu'il n'y avait pas de danger, mais il m'a pas cru. Ouais, ça, il n'y a pas de danger. C'est Eden Fafard avec un Chevrolet Duramax. Juste un petit. On veut venir en gang, mon Steven Pinette! Ah, mon Steven! Non, ça spinne pas, là. Ça spinne pas. Il y a de quoi qui se passe, mais ça spinne pas. Non. OK, on va lâcher ça. Une bonne main d'applaudissement.